Shalom ras mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Seh kita ngorati bahan perpulungen jabu-jabu GBKP guna tanggal 20 seh 26 April 2025. Mari ras kita ertoto gelah sidengkehken kata Dibata. Ikataken kami bujur bandu Tuhan, i bas gegeh si rehna bas Kam nari, si tetap masu-masu kami kerina anak-anakNdu. I bas paksa enda ate kami ngorati kerna kataNdu i bas bahan perpulungen jabu-jabu GBKP. Pasu-pasu kami gelah benana seh pendungina kataNdu e, banci dengkehken dingen ipakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Terpuji Kam Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi ogenta i bas bahan PJJ tanggal 20 seh 26 April 2025 enda, ibuat i bas kitab Keluaren 19 ayat 1 seh ayat 8, bagenda kata Dibata man banta kerina. Bangsa Israel i Deleng Sinai. Berkat ka bangsa Israel i Rapidim nari, jenari i bas wari si pemena i bas bulan si peteluken, kenca ia enggo nadingken Mesir, seh ia kerina i gurun pasir Sinai. I je ipajekkenna ka kemahna i teruh Deleng Sinai, jenari lawes Musa ku datas deleng e njumpai Dibata. Ilebuh Tuhan ia i datas deleng e nari, janah isuruhna Musa ngatakenca man bangsa Israel, kesusuren Jakup bagenda, "Enggo idahndu kai si Kubahan man kalak Mesir. Idahndu ka pe kuga kam enggo Kutatang-tatang seh i jenda jumpa ras Aku, desken rajawali maba anak-anakna i datas kabengna. Genduari adi ikutkenndu Aku, janah ipatuhindu perpadanenKu, e maka kam jadi bangsangKu. Kerina doni enda Aku empuna, tapi kam me jadi bangsa pilihenKu. Sada bangsa si nggeluh man gunangKu saja, janah kam me jadi imam-imamKu." Kenca e nusur Musa i datas deleng nari, idilona pulung kerina peminpin-peminpin bangsa Israel, janah ikatakenna man peminpin-peminpin e kai si enggo iperentahken Tuhan man bana. Jenari jelma si nterem ngaloi ras-ras nina, "Nggit kami ndalanken kerina si ikataken Tuhan." Si enda isehken Musa man Tuhan. Terpuji gelar Tuhan si badia, kekelengen ni Tuhan. Tema bas bahan PJJ-nta, jadi imam-imam Tuhan. Jadi imam-imam Tuhan enda ikawitken ras visi GBKP. Kekelengen ni Tuhan, lit dua pembahasan si penting i bas bahan PJJ enda. Si orati kita e me jadi imam-imam Tuhan ras visi GBKP, ya. Dua hal enda sangat penting i bas bahan oratenta bas bahan PJJ enda. Si pemena adi ngerana kita kerna imam-imam, ya, imam secara struktur, imam enda, kai kin pendahinna i bas Pustaka Si Badia? Nah, gelah sidat ia. Jadi imam enda ertina pelayan, ya. Imam enda ertina pelayan atau perantara. Ya, erti imam, e me i bas bahasa Ibrani nari kohen nina. Jadi imam enda pelayan atau perantara antara Dibata ras manusia. Ya. E maka imam-imam e memiliki posisi ntah pe keduduken si penting, keduduken si sentral i bas ibadah ntah pe kehidupan kerohanian kalak Israel, ya. Jadi posisi imam enda sangat penting, ya. Dingen umumna imam enda memang i bas kesusuren suku Lewi nari kari. Adi enggo bas struktur ia, bas kegeluhen bangsa Israel, imam-imam enda harus bas kesusuren suku Lewi, khususna arah kesusuren Harun, Harun nari. Harun e me senina Musa. E maka kai kin pendahin imam ndai? Imam e ia mimpin upacara, ya, mimpin upacara persembahan ras kurban. Korban bakaran, korban perdamaian, dingen keterangen kerna imam-imam enda mbue i bas kitab Imamat. Jadi dahinna si deban emkapken mewakili umat ntah pe bangsa Israel nehken korban persembahen man Tuhan. Ya, jadi perwakilen ia. Si deban ngajarken undang-undang Tuhan. Di bas bahasa Indonesiana nina mengajarkan hukum Taurat, ya. Mengurus kemah suci, bage pe menginventaris kerina peralatan kemah suci ntah pe bait suci, bage pe dahin-dahin ibadah ntah pe kerohanian si deban, ya. Jadi arah pengertian imam-imam ntah imam secara struktur enda lebe mengertiken maka posisi imam enda sangat dekat, ya, sebab ia perantara antara manusia ras Tuhan. Berarti ndeher kal posisi imam enda bas sentral bas kerohanian ndeher ras Dibata, ya, memiliki hubungan yang erat. Enda nde si pemena, si pedua, karena adi ngerana kita kerna visi GBKP, sebab dua hal penting ning kami ndai. Visi GBKP, emkapken GBKP jadi aron Dibata si maba pasu-pasu man doni enda. Ya, enda visi GBKP. Jadi maba pasu-pasu man doni enda. E makana uga ndalanken jadi pasu-pasu man doni enda, dalanken kai si jadi sura-sura Dibata man doni enda. Jadi secara sederhana, dua hal enda tentu erkawiten antara jadi imam-imam Tuhan ras visi GBKP, ya. Jadi bas pengkenaina kari ibahan kami kesimpulenna lebih ndauh, terkhusus kerna imam-imam Tuhan. Ya, ndai secara struktur, kari sinen pemahamanna i bas Keluaran 19 ayat 1 seh 8 si orati kita ndai i bas bahan PJJ enda. Jadi turiken kami jenda poin per poin kerna Keluaran 19 ayat 1 seh 8 bahan renungen PJJ-nta. Si pemena, ituriken kerna situasi bangsa Israel si enggo seh i Deleng Sinai. Enggo seh i Deleng Sinai, e me 3 bulan kenca ndarat bangsa Israel enda ndai i Mesir nari. Ndarat i Mesir nari, dingen Deleng Sinai enda jadi ingan penting dingen bersejarah man bangsa Israel. Engkai? Sebab i je me Dibata nehken 10 pedahna. 10 pedah Dibata, ntah pe 10 hukum Taurat, dingen Deleng Sinai e ingan perjumpaan antara Musa ras Dibata. Ya, jadi makana Deleng Sinai enda jadi sada ikon bersejarah nandangi kalak Jahudi, bage pe kalak si mempelajari tentang Pustaka Si Badia enda khususna, ya. Jadi enggo seh je bangsa Israel enda. Si peduaken, Musa nangkih ku datas Deleng Sinai. Dingen Dibata nuriken man Musa, uga ia negu-negu bangsa e desken rajawali. Ya, ipake i jenda kata rajawali si maba anak-anakna i datas kabengna. Ya. Kai ertina enda? Maka Dibata engkawali, njagai, ngkelengi bangsa Israel enda seh ringan mejuah-juah i wilayah Deleng Sinai ndai. Jadi, desken rajawali enda labo analogi si sederhana enda, tapi enda sangat bages maknana. Bagaimana rajawali itu bisa menantang alam yang begitu ekstrim, ya. Dan banyak sekali penafsiran-penafsiran atau pengertian tentang konsep rajawali. Enda si ipake i bas Keluaran 19 enda. Ya, bahwa Dibata memang engkawali, njagai, ngkelengi bangsa Israel. Enda si turikenna man Musa i Deleng Sinai. Makana bangsa Israel selalu ditekankan Tuhan jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Inget deh, man anak-anakndu, turiken uga Tuhan jaga kawali kam i bas gurun pasir, mentasi Laut Merah, ndarat Mesir nari, sanga suari la kam ngisahen, berngi la kam bergehen, inget kerina e, catat, nina. Ya, bas binangun rumahndu, pergelangen tanndu, perdempakenndu, ras si deban-si debanna, gelah selalu dan sampai selama-lamanya kalak Israel enda tehna bahwa Tuhan itu baik man bana. Ya. Si peteluken, isehken Dibata padanNa man bangsa Israel. Maka, adi patuh bangsa Israel e dingen setia ia man Tuhan, maka bangsa Israel enda jadi sikerajangen Dibata, imam-imam Dibata, janah jadi bangsa si badia. Dah kam tersinget ia kerna imam-imam Dibata ndai, ya. Adi patuh bangsa e telu e, telu penjelasan si ibereken adi patuh bangsa Israel e man Tuhan. Bangsa Israel enda jadi sikerajangen Dibata. Imam-imam Dibata dingen jadi bangsa si badia, ntah pe bangsa yang kudus. Jadi enda labo sekedar janji, tapi enda ngerana kerna identitas Dibata. Dua nca gendangna, pasu-pasu ntah palu-palu. Bage me kira-kira, ya. Ntah beh si tuhuna si itawarken Dibata enda, patuh saja kam man bana, bage me kira-kira si isuraken Dibata man bangsa Israel enda, ya. Si peempatken ngerana kerna komitmen bangsa Israel man Tuhan. Enda endingna ndai, penutupna. Ngerana kerna komitmen bangsa Israel man Tuhan. I ja kenca Musa nusur i Deleng Sinai nari, e maka ituriken Musa kai si ikataken Dibata ndai man bana ku bangsa Israel. Ipesehna, ya. Dingen bangsa Israel enda erpadan ia ngikutken kerina perentah Tuhan. Ya, jadi kai si jadi percakapen Musa ras Dibata i Deleng Sinai, ai si iturikenna man bangsa Israel. Janah bangsa Israel pe idengkehkenna kai si ikataken Musa, ikataken Dibata man Musa, man bangsa Israel. Jadi, kekelengen Tuhan, kai si jadi pengkenaina man banta, arah tema jadi imam-imam Tuhan, ikawitken ras visi GBKP, si ibuat i bas Keluaran 19 ayat 1 seh ayat 8. Si pemena, adi sioge Pustaka Si Badia, gelar imam si tuhuna kal si pemena, enda i bas Pustaka Si Badia Melkisedek. Ya, Melkisedek. Imam i bas Dibata nari, dingen ia me si masu-masu Abraham. Ya, imam si pemena kal adi ituriken bas Pustaka Si Badia Melkisedek. Ya, si masu-masu Abraham, tapi i je lenga lit bangsa Israel. Ya, lenga lit bangsa Israel i je, sebab bangsa Israel kari i bas kesusuren, i bas Jakup nari kari gelarna, ya, Jakup. Jadi si tuhuna adi ngerana kerna imam i bas bangsa Israel enda, ya, penangkuhenna, strukturna, ibenaken si tuhuna i bas Keluaran 28. I bas Keluaran 28, e me nangkuhken Harun ras anak-anakna jadi imam. Dingen ibahas lebih luas tentang imam enda bas kitab Imamat. Ya, ilanjutken i bas kitab Ulangen ras kitab Bilangen. Jadi empatna kitab enda, Keluaran, Imamat, Ulangen, Bilangen enda, nuriken kerna totalitas tentang imam, ya. Ya, tentang imam, termasuk jubahna, tanggung jawab imam, hukum, batasan-batasan imam, hak ras kewajiban imam, kerina. Ya. Tapi adi siperdiateken oratenta bas bahan PJJ-nta enda, sope lenga Keluaran 28 enda ndai, sope lenga Harun itangkuhken jadi imam ras anak-anakna ndai, Dibata enggo leben melasken maka bangsa Israel enda e me imam-imam Tuhan, kerina bangsa Israel. Kai ertina enda? Enda ndai pengkenaina si pemena, ya. Kai ertina enda? Adi kata imam ndai ibenaken bas Keluaran 28 nge bas Harun. Tapi sope lenga Keluaran 28 tentang Harun pe Dibata enggo melasken maka bangsa Israel enda adalah imam-imam Tuhan nina ndai. Enda ertina maka kerina bangsa Israel enda idilo guna jadi wakil Tuhan i tengah-tengah bangsa-bangsa. E ertina imam-imam Tuhan ndai. Dingen la ibatasi alu struktur jubah, dingen kegeluhen bangsa Israel enda jadi identitas Dibata man doni enda. E me maba terang, nggeluh alu badia, dingen mberitaken Berita Si Meriah, e me ertina Israel imam-imam Tuhan. Jadi wakil Tuhan, perantara Tuhan. Ya, meskipun tidak di struktur, tidak di bagian-bagian yang tertentu, terbatas kap ibahan gegeh Tuhan e adi bage. Tanpa penangkuhen, tanpa struktur si bas kitab Keluaran 28 bas penangkuhen Harun, bangsa Israel e imam-imam Dibata. Hubungan yang dekat dengan Tuhan. Memiliki kontribusi yang baik Israel enda iarapken Tuhan maba terang man dunia enda. Enda sura-surana ndai. Maka si peduaken, kita pe imam-imam Tuhan. Ya, pengkenen si peduaken, kita pe imam-imam Tuhan. Kita pe la ibatasi jadi Aron Dibata, sue ras visi GBKP ndai. Ise pe kita metunggung maba terang, ya. Em kawitenna antara jadi imam-imam Tuhan ras visi GBKP. Uga maba visi GBKP enda jadi Aron Dibata, ya, tidak perlu menunggu di struktur, tidak perlu menunggu di jabatan, tapi semua bisa, kerina banci bagi bangsa Israel ndai. Kita juga ikut perwakilan Tuhan untuk dunia ini bage. Lanai ibatasi, ya, bagi imam ndai, ya, adi secara struktur, ya, harus kaum Lewi, harus kesusuren Harun, pamana. Tapi jadi Aron Dibata, kerina kita. Adi istimewa bas jabatan struktur, ya, ada periodisasina, tapi kita la ibatasi periodisasi. Jadi imam-imam Tuhan, totalitas kegeluhenta, jadi Aron Dibata nehken dingen maba terang man dunia enda. Jadi menarik situhuna renungen enda, sebab Tuhan sendiri si ndilo langsung, "Adi patuh kam, kam jadi imam-imamku," nina Dibata man bangsa Israel. Bage pe kita idilona jadi imam-imamna, si jadi perwakilenta, kita jadi perwakilen antara doni enda man Dibata arah perbahanen ras pengerananta. Gua ndalankenca, em visi GBKP. Imam-imam Tuhan kita kerina, semangat kita jadi Aron Dibata, dingen ndahiken kai si jadi sura-sura Dibata. Si peteluken, i bas tantangen ras perkembangan zaman genduari. Ya, kita idilo gelah setia, loyal, komitmen bahwa kita lanai kujah kuje keragu-raguan, tapi enggo bulat ukurta. Oh, penuh dengan keyakinan bahwa kita ikut erberita, ya, nehken Berita Si Meriah ku bas kerina ingan ras paksa i doni enda. Em ka jadi saksi Tuhan ndai, jadi imam-imam Tuhan ndai. Melala tantangenna? Melala. Melala si man hadapen? Melala. Tapi Tuhan pasti pengasup dingen pegegehi kita. Kita pe erkomitmen gelah perbahanenta ras pengerananta enda tuhu-tuhu jadi saksi man doni enda, maka kita adalah imam-imam Tuhan. Terpuji gelar Tuhan si badia. Amin. Ras kita ertoto. Bujur bas kataNdu, orat kami bas bahan PJJ enda, Tuhan si masu-masu dingen pengasup kami, gelah banci idalanken kami si ntudu ras sura-sura Tuhan. Terpuji kami bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.